Diyos marahay na aga sa inyong mga tugang, matindog po ang gabos, asin po na niyato, ang novena kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth thy scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim, hymn unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us.
always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O Miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so incline to pity be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Pamibi laban sa bagyo ay sinibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi na sabotan as sinautob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean minwa an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini, naglalawigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, sin kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kabos. Sa giraray Diyos marhay na aga sa indo mga tugang, an sa tuyang banal na Eucharistia ngunya na aga, ipinapanungod sa mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat ni Glance Mabini, ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, ni Dr. Jean Mirandilla, Siringman for the gift of life ni Erwin, as in Thanksgiving Mass offered by Edgar Daet. Igwa man na special na kahagadan ng mga minasunod, Domingo Peña Flor, para man sa board exam ni Maria Claudine Brice, dulot ni April Norin Santos, para man sa CPA board exam ni Kenneth Robrigado, as in to pass the CPA licensure exam ni Maria Rochelle Serrano, dulot kan Serrano family, as in man para man kay Alisa Faith, and saro pa man na special na kahagadan si Mr. and Mrs. Marlon Obil and family, to pass the 2023 CPA exam sa kahagadan ni Marjorie Nicole Samantha A. Hutt,
siring man para man sa CPA board exam ni Kate Luis Aviso. Igwa man special na kagadan si Mr. and Mrs. Edgardo Gregorio, asin maraman sa good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, sa kahagadan ni Rosie Asopardo Cantara and family, and to pass the May 2023 CPA licensure examination, sa kahagadan ni Ivy Jean Baloloy. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Francisco, dulot kan FNS Velasco, Godencio, ni Breeze family, Jose, ni Nilfali and family, Milagros asin Isidoro, kan Fedelino family, Lamberto, kan Esquivel family, Vicente asin Lolita, dulot ni Tess Alcazar and family, Froilan ni Rosie Asopardo Cantara and family, sa kalag ni Behilia as sa iyang death anniversary, dulot ni Ray Leovit and family, para man kay Belita, dulot ni Jean Barbin, asin man sa mga minasunod na kalag, Delfina, Primo, Nilda, Reynaldo, Isabel, Hospicio, Nestor, Bernardino, Carlos, sa kahagad ay dulot kan Baldo family. Matinog na po ang kapos. Good morning. Good morning. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pinupunan niya to sa tuyang simana sa tubang nin mahal na Diyos sa pagpasalamat sa mga biyaya na sa tuya pong inako. Siring man sa paghagad kan sa tuyang mga pangangaipo sa tuyang buhay. May duwa akong classmate na kunya na simana ma-celebrar kan sa indang birthday. Enot kunya na Lunes, si Father Eric Martiliano nagsa-celebrar kan sa iya pong kumpleanyo. Asin sa aga, Martes, si Father Lyndon Palubar, ang kura po kang cathedral. Isabay man niya to sinda sa tuyang mga intensyones, asin kahagadan, asin makisumaro kita sa inda, sa mga nagsaselebrar man ngunyan kan sa indang kumpleanyo, sa pagpasalamat kan biyaya nin buhay na itinao sa inda nin mahal na Diyos. Midbidun ta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, dako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangnan, mahera ka,
mibi kita. Kagurang na namimibi kami magdatong lugod sa mo an bagsik kada Espiritu Santo na huli ka ini magkanigo kaming magrimpos kan sa imong kabutan sa maimbod na puso. Asin makadarasa mo sa banal na pagkabuhay. Huli kay Yesu Kristong kagurang niya mo sa imong aki. Nakaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matugaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon asin himate ang nyato an enot na babasahon. Hinuno sa mga gibo kan mga apostoles. Mantang si Apolos nasa Corinto, si Pablo nagbaklay pa Efeso. Nanumpungan niya duman ang nagkapirang disipulos asin sa iyang hinapot. Inako nindo ang Espiritu Santo kan kamo magtubod, nagsimbag sinda, day pangani niya mo nadangog kung igwanin Espiritu Santo. Si Pablo naghapot giraray, kung siring, anong bunyag ang inako nindo? Nagsimbag sinda, ang bunyag ni Juan. Si Pablo nagsabi, ang bunyag ni Juan, bunyagin pagsulsol. Alagad sinabi man niya sa mga tao na magtubod sinda sa madatong sunod sa iya. Buot sabihon kay Jesus. Pagkadangog kaini, nagpabunyag sinda sa ngaran ni Jesus na kagurangnan, asin kan ibinugtak ni Pablo ang mga kamot sa inda, huminilig sa inda ang Espiritu Santo, itinao ang balaog nin mga dila, dangan nagpuon sinda na magtaram, asin maghula. Sinda gabos ma-12 katawo. Si Pablo naglaog sa sinagoga, asin hayag na nagtaram, asin nagpaliwanag, dapit sa kahadean ng Diyos. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa dagat. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Tumindog lugod ang Diyos, asin magkawararak ang mga kaiwal niya, magdurulag ang mga nauungis sa iya. Siring na napapara ang aso, paparaon man sinda, siring kan pagkatunaw kan taro. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Alagad ang mga banal mag-uugma sa atubangin Diyos, mag-uurugma asin mapapano nin kagaya-gayahan. Mag-awit kamo sa Diyos, awitan ang sa iyang ngaran, kagurangnan ang sa iyang ngaran, mag-ugma sa atubang niya. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Ama nin mga ilo asin para surog nin mga balo, siring kayan ang Diyos sa banal niyang eerokan. Tinatauanin harong ang mga pinapabayaan, kinakalda ang mga nasa bilangguan. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Matinugan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Ang mga disipulos nagsabi kay Jesus, iyan ang hayag na pagtaram, asin dai ka na minagamit nin mga parabola. Ngunyan aram na niya mo, na aram mo ang gabos, asin dai kay puhan na may maghapot pa sa imo. Kaya nagtutubod kami na ikagikan sa Diyos. Si Jesus nagsimbag, minatubod na kamungunyan. Madatong, asin duminatong na oras, na kamo magkakawararak, lambang saro sa iyang padudumanan, asin babayaan nindo ako na daing kaiba. Alagad, ako danay na may kaiba, ulita na mauyas ako. Ang mga bagay na ini sinabi ko sa indo, tanganing hulis ako magkaigwa kamunin katuninongan, asin sa kinaban, magkaigwa kamunin kahurasaan, alagad magsarig kamo, talinaog ko na ang kinaban. Mga tugang ang marahay na parata kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning. Yan, duwang
puntos nin paghurup-hurupan gusto ko pong ihiras sa indong nyan. Tigisip ko ta kasubago pagmata kong alas 4 kan binasa ko ining ebanghelyo saro sana. Pero sayang man baka pasabong ito kan Espiritu Santo kung dahil ko itaram sa indo baka basulon niya ako. So duwang halipot sa ng punto. Give me 45 minutes. 5 minutes. Enot na punto, ining enot na mga tataramon digdis sa tuyang ebanghelyo. Iyan ang hayag na pagtaram, sabi kan mga disipulos kay Kristo. Dai ka na minagamit nin mga parabola. Ibig sabihon, mga plain talk ng unyan, ang tigsasabikan sa tuyang kagurangnan. Dai ng paligoy-ligoy. Sabi nga ni kayan, plain talk or straightforward words are preferred to convey clarity. Pag ikadami nataram na sabihon ta prangka, klaradoan sa imong mensahe. Bako itong paligoy-ligoy, dagit ka na palan, antig tataramo, maluway pa. Iyan ang problema tang mga Asyano, kita dang mga Asians. Grabe ang paligoy-ligoy, may tigaapod na sugar coating sa satuyang mga tataramon. Kuminsan, dagit na kita, pipaagi ta pa sa joke, pipaagi ta pa sa karaw, talking around the bush, sabi nga ni kayan. Bako kita direkta, asin prangka sa satuyang pagtaram. Daog kang ibang mga rasa, sabihin ko sa indo, halimbawa, ang mga Amerikano, talagang brutal. Nagkukururahaw pati sinda sa lambang saro, pag sinda nagtataram. Pero ang makangalas, maski pa nagkukurahaw, nagpapasuway, ta straight sindang magtaram. Prangkahong ka talaga. Kataning mo sinda sa harong, nag-aso, sa imong harong ta nag-barbecue ka, taod-taod, igwanang nag-apod na sa 911, igwanang ma-check sa imo. Talagang prangkahan. Pero ang makangalas, maski siring kaya, they remain to be friends. So inian saro kan nahiling tadigdi sa ebanghelyo. Ngunyan ang satuyang kagurang ng direkta asin personal nang nagtataram sa sayang mga disipulo. Sa sininian sarong ugali na sa paghiling ko, magayon man na maadaptar niya to kaysa nagpaparatao kita nin karaw, joke, ngirit tigre, dagitong kanapalan, nakangirit ka pa, yan ang mga Pinoy. Na kita makanood sa kagurangnan na magkaigwaman kita nin kusog buot na atubangon kung ano man ang totoo, asin na magkaigwa kita nin kusog, tanganing akseptaron ining katotoohan, and the wisdom, of course, to listen to it. Second point, digdi sa ultimong parte, kanibanghelyo, sinabi nin kagurangnan ang sarong paabong o warning sa sayang mga disipulos. Sa kinaban, magkakaigwa ka mo nin kahurasaan. Alagad, magsarig ka mo. Take courage. Tadinaog ko na ang kinaban. Magayon sa English translation kani, in the world, you will have trouble. But take courage, I have conquered the world. So, ibig sabihin, ang kagurangnan, padagos na yaon sa satuyang kaibahan. Alagad, anong klaseng kusog buot or courage ang igwa kita? Ang kahulugan kaining mga tataramon kang kagurangnan, enot sa gabos, that we go as His disciples against the trend. Ano ang trend ngunyan? Ang importante ngunyan sa kinaban, kwarta. Ang importante ngunyan sa kinaban, titulo, asin posisyon. Kaya dakulunan mga kapalmoks dahil sa posisyon, asin titulo sa komunidad. Halos, mahiling mo sa Facebook, gabos na sana pagpataas kan sa indang sadiri, gabos na tigigibo, gabos dapat nakapost, di numero, ang gabos na ini. Ang ibig sabihin kan sa tuyang kagurang na kita dapat magsarig, dapat ini na hihiling. Sa paagi kan pagrekognisar niya to, namayo kitang ibang nasasandalan, asin kusog, o seguridad sa buhay, kundi siya o ang mahal na Diyos. Bako ining mga titulo, posisyon, asin kwarta sa buhay. Second,
by not allowing ourselves to be driven by the throw-away culture. Ano yung tigapod na throw-away culture? Ang pagiging makasadiri, ang pagiging mapaabaw-abaw. As in, itong sabihon ta, materialistic, kaysa iprioridad ta itong pagtao nintabang, as in serbisyo, na day nag-i-expectar ni nanuman na balos para sa satuya. Sana ining duwang mga tataramon ligdi sa Ebanghelyo, as in ining satuyang napagpurupurupan mga tugang, madara niya to sa satuyang pagkabuhay. Bako sana sa laog kan aldaw na ini, alagad sa gabos na aldaw kan satuyang pagkabuhay. Sa ngaran ka na Aki, as in Espiritu Santo. Amen. Kaming idudulog, kundi sa mong pagkamot, at bilog niya mong buhay, kanalingkasan. Pawan ka kagurangan, Diyos. Aman kagurang anak niya munya, lugod maging tananin, kaligtasan para sa Tukto'y amin, magheras sa maglingkod sa imo sa mga lukha. Ako aman kagurangnan, ining anak niya munya, lugod maging tananin, kaligtasan para sa Magpamibi ka mo mga tugang, tangalingan sa ko, asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nanan sakripisyong daing digta maglinig sa mo asin magtaunin kusog kan langit no na biyaya sa samong mga kalag. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Pagkabuhay niya liwad, nagpahiling siyang hayag sa gabos niyang mga disipulos, asin mantang sinda nagmamasid, initaas siya sa langit, tanganing gibuhon kaming makahiras sa iyang pagka-Diyos. Kaya, sa kaibahan, kan gabos na santos sa sin Angeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asindaga, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitasan, paladanan minadigdi sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitasan. Kagurangan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini,
Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin magkakan kay di taynian sa kuyang hawak na idodolat para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo itinao sa iyang mga disipulos nan sabi magako kamugabos asin mag-inom kay ni tayni ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kaurangan, Ipinapamareta niya mo ang pagkabuhay mo, di ba? Ipinapahaya sa na ikamagnato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang mabiniyon esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kay tupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo, huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwal daw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin naray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mandigta sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadayaan, asinan kapangyarihan, siringmanan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sinbagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay, nga mapas sa indong. Asin sa imong espiritu. Ihiras po niya to sa lambang saro, ang inakong katuninongan. Peace be with you. Pagsalakan hawak ko sa Pero ka Diyos na nakaparan, mga kasalanan, kan kinaban. Pero ka Diyos O ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban. Cordero ka Diyos, kami. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban. Cordero ka Diyos, kami ni katonino. Mga tugang uyaan, Cordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Namimibi kami kagurangnan, kaugaying maghumari ka sa imong banwaat na tinukdoan mo sa paagi kan mga langit no na misteryo. Asin palipaton mo kami, hali, sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay. Huligi Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Salamat po sa indo ka, boss. Siguro dahi pa man ka mo nagsasawa sa kuya na magdangog kan mga pagirumdom. Paano tayo nita sa kuya ini pinaniwalaan pangangataman kay ni Kisan Judas. O kaya ako dapat ang magpagirumdom. Manungod na naman ini sa kandila. Dahil ang katapusan na kandila. Tapos kamo pong mga nagtitinda, please stay dyan sa gilid sana po. Dahil magparabukod-bukod kang mga tamabakal iyan sa ilo, tamabakal. So, ang mga pagsindi po, kasubanggi, sarado na sa simbahan, tighiling ko sa CCTV, igwala naman na nagsirindi. Siguro yako, gari gusto na kayo i-cremate ang mga padi digdi. Kung iyan po napabayaan, kung banggi na po alas 7, dain na po kita dyan magsindi. Tadain na pong nagbabantay dyan. Then, iyan ang mga nagtitinda po, dahi ko man iyan pinagbabawalan. Only that, pag sarado na po ang opisina, it is then na pwede po kamong magbakal sa inda. So, ang ano man na proceeds kang sales kan sa tuya pong mga kandila, nagduduman po yan sa pagmantiner man, pundo sa pagmantiner kan sa tuyang simbahan, sa pagtipon ni retirement fund para sa tuyang mga empleyado. Bako po yan personal kan padi, bako po yan personal kang opisina. So kaya nakikiulay po ako sa indo na suportahan tayo ni espuerso kan sa tuyang simbahan. Permi kong tigulit-ulit kita po saro kan mga parokyang daing sadiring sementeryo. Taday man na nagagadan digdi. Yan ang karahayan sa St. Jude. So kaya dahi kitang mapapagkuahanin pundo para sa tuyang mga pastoral fund projects or whatever programs. So please support that kandila para kay San Judas. And nadangog ko kan sarong banggi, sabi sa ko ni San Judas, ara mo ngaya, Father Neil, ang epektibo na kandila. Ito ngayang kandila na yaon dyan sa opisina. Kaya nadangog ko lang po. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa saibong Espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahera ko na nama, at aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. What day to this silence is deep and in flesh that sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Send your Son for Hino, with your scepter guide our people, who hail you King forever. Pilipinas is your kingdom. Send your Son for Hino, in your hands the world finds its rest. Proclaim your truth and justice, into men your peace and love. Good morning and thank you po.